Bienvenidos a nuestro canal Triple Acción. Hoy os vamos a presentar remedios naturales para la tos. Para ello les expondremos en este vídeo dos remedios naturales y efectivos para tratar tanto la tos seca como la tos productiva. Para la tos productiva, debemos mezclar una cucharada de miel con agua tibia y medio limón. El limón es uno de los mejores tratamientos para la tos productiva. Tiene propiedades antibacterianas y combate las infecciones virales. Además, potencia la actividad inmunitaria y ayuda a la rápida digestión. Para la tos seca, se puede hacer un remedio casero, natural y efectivo mezclando una cucharada de miel con té, infusión de hierbas o leche. La miel es un remedio efectivo para detener la tos y para calmar la inflamación de la garganta. Se encarga de calmar y curar la irritación de la mucosa. Eso debido a las enzimas con las que está enriquecida, que le confieren propiedades antibacterianas que ayudan a disminuir el periodo de afectación por la tos. Pero ojo, la miel no es aconsejada para menores de 1 año porque hay un riesgo de que produzca botulismo del lactante. Gracias por visitarnos. No te olvides, suscríbete, comparte y dale a like.